Imagina bo un infinity pool gigante, cuminda caribense anto dushi vibes. Mei mei di otra banda. Extra welcome back. Awe mi ta duna boso un tour. Wak aki. No wak, ami ta tur hende mester bishita Mondi no solamente pasobra e ta locally owned anto ku por ta selebrá un concept ku ta completamente traha rond di amor pa Kòrsou, pero bo tin un bista increibel, un bista ku no tin niun kaminda na Kòrsou anto niun kaminda na Karibe ku ami a yegi bai, un bista di barko ku ta hopi impresionante, tin kuminda increibelmente bon di master chef Justin Niessen, mi socio, mi partner, partner den negoshi Justin. Ku ta inkreibelmente bon. El a traha un menu super ku ta tambe kuminda karibense fusion. Bin un anochi romantiko ku bo pareha anochi òf bin lunch òf bin enjoy e pool mas grandi na Kòrsou ku bo beach bed. Nos tin masashi, tin diferente rason pa bo bin mondi. Mi a menshoná nan tur, anto si bo sa tin un rason mas nos ta bai traha riba dje, laga nos sa. Bina ta kere ku mondi ta karu pasobra nos no ta. Loke nos a ègt focus ariba si ta traha e lugá mes, e surroundings elevá, elegante, nèchi, pero juist nos tin prijsnan hopi rasonabel pa tur hende por disfrutá di mondi. Dus wak e prijsnan riba nos menu. Nos menunan ta riba nos website mondirestaurant punt com pa bosan mes wak e pasobra nos a ègt ègt hasi nos bèst pa tene prijsnan rasonabel pa tur hende por enjoy Mondi. Anto awor aki nos a kuminsá un partnership ku Jackie Mita which ta hou in ku si bo bin ku bo sedula bo ta haña segun mi 20% korting riba henter bo rekening. So leuk wak ami ta un hende ku stima content dus ami ta kere Un kos ku lo ta hopi leuk pa mi ta bin traha un potret, un tiktok, content leuk, anto esun ku ta mas wow, ku ta mas tantu views, ha views not necessarily, nos mes ta wak asin, esun ku ta mas wow anto out of the box ta un Cabana XL package seka mi. Wak, ami stima mondi bastante ami kinan henter dia, pero mi ta kere personal pa mi, mi momento favorito di na mondi ta sunset, golden hour, ami vooral gusta bin kinanan pa dinner, mi ta e menu anochi increibel, Justin cu Chris den cushina ta sende barbecue cu grill e trasnan. Anto e bista ku e barko akinanan anochi ta algu ègt impreshonante. Dus mi ta invitá bosan tur pa bin make mei bosan mes. Mevrouw, hier is de cola. Masha danki, Cora. Akinan si bosan por pidi na papiamentu. Dus yega! Yega!